Den prensa m'a tuma nota kiko ta pasando, mi no tin informashon spesífiko over di situashon. Loke mi sa ta ku ora bo tin un airline, bo ta bisa manehá un airline, tin hopi menasa ta bin riba bo. Anto ya, si bo no por handle nan, anto rei bo ta yaba den problema. Di e kaso spesífiko aki mi falta informashon ku mi por duna un bisa un komentario basá riba konosementu di e problema. Loke ta tumando lugá ku Falcon Air i si bo mira e impakto di informenan internashonal ku tin, esaki no ta dañino pa e mundu di aviashon di Kòrsou? Bon, tur airline ku a yenda den problema, bo por konkluí at the end of the day ku nan ta e ta dañino pa e mundu di aviashon. Pero mundu di aviashon awor aki ta konosé bisa mergersnan di tur sorto di kompania ku ta bai ta ku otro bira mas grandi. Mi kompanianan chikitu ta hende hopi problema pasobra nan por sigui nan ta sigui insistí. Awor mi no sa ku ta esei ta algu ku a hunga den kaso di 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 Falconair, pero en general bo wak literatura nan ta bisa bo ku dor ku tin asina tantu merger i kompanianan ku ta traha huntu ku otro nan ta i fusisnan esei ta trese kuné ku e kompania chikitu no por haña e haña chèns mas riba merkado pa e sigui eksistí. Anto esei ta e problema pa bisa pa klientenan, pa hendenan ku ta biaha ku e tipo di kompanianan ei. E mundu di aviashon, si bo mira manera bo ta bisa awor e señor Bettina, avion avionnan chikí, e ta nifiká si ku tin mas posibilidat pa Kòrsou den e área aki? No, bon, e loke a pasa aki na na Merka ta den un merkado grandi na Merka, nos no ta, Kòrsou no ta no ta no ta no ta no ta bezig riba e merkado ei, es leu ku mi sa, pero e filosofia grandi ku mi a bisa awor ei ta ku tin kompania ta bai bira bai traha ku otro bira mas grandi, esei por tabata bini den Karibe tambe oro ku mas kompania ta join otro pa nan por kompetí esnan ku bira mas grandi den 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 region. Serka di nos di Merka i asta tambe di mas leu.